Rais William Ruto nanirite wiru bwa nthi ya Kenya kugwatana na nthi ya Poland nikenda kuringa njeki ndwang'i cia urimi na biashara. Akiaria nyuma ya mucemanio na rais wa nthi ino nibwe Andrzej Duda, Ruto naugite nthi ino cio ciiri niciitikaniritie kugwatana mbaru nikenda kwoneka utethio kiri akari ma nthi ino cio ciiri. Rais William Ruto naugite nthi ya Kenya nikanirite irore cia ngwataniro na nthi ya Poland kiri mauntu mwanya mwanya kenda nthi ino cio ciiri ciumba gukura bamwe. Augite makagwatanira kibiashara, mauntuni ma gukuria nthi na urimi nikenda kwigania irio. We are united in our quest to enhance collaboration in trade and economic affairs, agriculture and food security, environment and climate action, as well as our individual and collective contribution to multilateralism. The two MOUs, Mr. President, we have signed here bears testimony to our commitment to this collaboration. Aritie bama kiri gikaro na andiki ma nteto garuni yawe, baria agwatite ugeni rais wa nthi ya Poland, Andrzej Duda, uria ari ndiungani yawe Kenya gwa ntuku ciiri. The MOU on Agricultural Cooperation and MOU on Tax Solidarity Program. These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Nkuruki naugite nthi ya Poland ni ngwate ugeni kwonjorithia Kenya, nontu Kenya ina mainya mamengi mangitumika kiri iwanda na guntu kungi, untu uria rais akuuga ni kiguni kiri Akenya. I have informed him that 93% of our grid is green and we have huge potential. And Polish companies are invited to invest in their manufacturing capacities in Kenya using our green energy. It will not only help us to unlock the huge potential of green energy in our country, it will also give Polish companies an opportunity to use clean energy for industrialization. Ni magwatanirite gucincia na gukabanira na mogaruruku ma riera na njira ya kumenyera riera. Kenya and Poland have agreed to work together to increase joint efforts to the decarbonization agenda in line with the UN Framework Convention on Climate Change, strengthen resilience and adaptive capacity, and give priority to green growth. Nkinyagia kureta mutaratara wa ugima wa mwiri uria utumikaga nthini ya Poland, Kenya iri njira ya gukiriria na kwagirithia nkuruki macibitari na utungata wa kimwiri. On this one, we also discussed, ladies and gentlemen, the development of the health sector here in Kenya, where Poland right now has a cooperation in this regard. I spoke about our experiences in terms of the construction of the Polish healthcare system.